ison rodo hami ima diulah tersadarion hula-hula siaturi Gabi. nek pasahaton adat mahami itu raja ni amang guru nami adorak sipita nurudang kami asa alu-alun damang majo tua mata nomor 2 di Batam. Nung dia luluh damang tua mata nomor 2 di Bata asa luluh damang ma tua mata raja do inata saribada. Dia lulu ko tua mata raja alul damang matu naliak nalulu nasukan natoro asa marmula dan nanauli marmula dia kanarikan badamang ma godak mula-mulai dak padomu tu godak sopa mulai tema dia muna memperkusi nami jadi neng rumah kami pas aton ada nami itu raja ni amang guru nami asal lihat gabe lihat nang dia kapar horasan bae majo godang lihat-lihat di